Nyob zoo na, ntawm no ces yog kwj kiam Nyab Laj thiab Suav na. Saib saib Nyab Laj sab zoo li no ho Suav sab Suav Mab Xos na. Ib zaug no ces Suav sab mus tsis tau sab Suav sab na. Nyab Laj sab ces zoo li no xwb tab sis mas Suav sab ces ib zaug no vam meej lawm na. Lawv tuaj muab kwj kiam Nyab Laj xov tag nrho na. Nej ua siab ntev saib na, kuv coj peb mus saib lub kiab uas thaum uas xyoo 2019, xyoo 2019 yuav xaus ntawd na. 2018, 2019 ntawd ces lawv txawm qhib lub kiab pem no, tab sis mas muab cov kab mob ces lawv tias muab cov kab mob no kaw ib ntus saib zoo li cas ua no, tab sis mas lawv muab cov kab mob no kaw ces lawv cia ntxab kiag li no xov na. Xov ntev heev lawm na. Zaum no thiab ces lawv xov zaum thib ob na. Thawj zaum ces lawv xov ib zaug thiab tab sis mas xov tsis zoo li no na. Lawv lam xov ib nyuag kav lwm xwb na, tab sis mas zaum no mas lawv xov tau zoo heev li. Nej cov uas nyob pem no ces yam nej paub hais tias lub kiab no zoo li cas lawm, tab sis mas tshuav ib nrab ces lawv tsis tau paub hais tias lub kiab no nws zoo li cas thiab nws kav li cas na, thiab puas muaj neeg coob los tsis muaj. Tiam sis mas thaum uas ntawd ces neeg coob heev li na. Lub kiab no ces lawv kav rau hnub uas hauv cov ntawv hli na, hauv cov ntawv hli yog tias hnub twg muaj, lub hli twg yog tias muaj nab no ces lawv kav tag nrho na. Saib na, ntawm no yog ib lub kiab mus na. Thaum ntawm no yog ib lub kiab na, neeg coob heev na thaum ntawd. Tab sis mas lawv muab xov mus deb heev lawm na. Cov tsev no ces yog mab li, mab nyob Suav sab na. Thaum ntej uas lawv nyuam qhuav pib qhib lub kiab nab no ces lawv pib ua lag luam tas no ces cov mab no muaj nyiaj kawg no, lawv ua tsev peb theem peb theem lawm xwb. Peb muaj ob yim yug. Yuav tus no yuav tus nyiam. Tus nyiam no mas yau tag. Yog. Neeg coob kawg. Cov tsev no lawv tuaj mus khaub ncaws na. Lam pais, txiv hmab txiv ntoo los ntxim qab, lub nyiaj yuav ces. Tsom tej no siv na. Yuav mov yuav hlau, coj coj. Yog kev loj hwv yog qoj. Ua yus xwb mas. Ua koj kom koj ua mas. Kab ua tau yom. Koj se xyoob nws twb qoj mas. Ho tso rab los nws ho tso peb ces peb kuv vaj. Ho me kuj tau mas. Ho rab nplaim rab ntsaws. 茶就茶一茶嘛。我這個有酒，你茶上去3分鐘，3分鐘才能有效，朋友們。不用你貼膏藥，不用你拔火罐。想買的朋友，我們都要給你加這個藥粉。我們這個藥粉它叫樟腦，它叫冰片，它不是鹽巴，它不是味精，我們都要給你加到這裡面，還要給你加那個紅花。這個藥水，你擦上去3分鐘時間，它要把你的濕氣，它要把你的寒氣慢慢地給你化掉。我們都要加到哪裡？加到這裡面。這個藥酒，你弄個手指頭，輕輕地抹上去就可以了，不用搓也不用打的。你擦上去3分鐘時間，它要把你的濕氣，它要把你的風濕風寒給你拔出來。今天我們做廣告，這麼一瓶多少錢？20塊錢一瓶哦。你擦得好就買，這個不是我跟你吹牛逼的哦。你想買就買嘛，想帶就帶，想擦就自己擦一擦。你哪裡痛就往哪裡擦，刀傷的、砍傷的、嘴傷的、碰傷的都可以。有那個手腳痠痛的、手腳腫痛的都可以擦。手腳麻木、手腳抽筋的啊，皮膚癢的都可以哦。過來擦，過來試，免費擦，免費試用。你想擦就擦，我這個藥酒，它每一瓶的效果都是一樣的，它都是一樣的效果哦。我不是跟你吹牛逼的，我跟你吹牛逼沒有用的，就那麼抹一點哦。你擦多了它也沒有用，就抹那一點就可以了。今天我們做廣告20塊錢，你碰到了就買，你碰不到就買不到哦。你想擦就擦一擦，你哪裡痛就往哪裡擦。有刀傷的，有砍傷的，嘴傷的，碰傷的都可以。有那個手腳痠痛的，手腳腫痛的都可以。痛到哪裡抹在哪裡，痛到哪裡就擦到哪裡就可以了。都是來免費擦，免費試用。想擦就擦嘛，哪裡痛就往哪裡擦。擦嘛，帥哥沒關係，兩根指頭輕輕地抹上去就可以了。有效沒有效，你查了你自己才知道的哦。過來查，過來試，免費查，免費試用。你馬上查，馬上查有效的。有頸椎、有腰椎的、骨質增生的朋友，有那個手腳痠痛的、手腳腫痛的都可以。手麻腳麻、手腳抽筋的啊，皮膚癢的都可以擦喲。想擦就自己來哦，擦一點嘛，擦一點嘛，沒關係哦。兩根指頭擦一點，兩根指頭擦嘛，沒關係的，自己擦，自己擦。過來查，過來試，免費查，免費試。Tam no kuv xyov txwm los no thiab. Txhob tus txhob sab. Loj tom no lawm. Lawv cov tub ncaus ua yam yam li. Tom no lus, tom lus tom nyaj tom no. Pem kib doj Nyab, nyab tau, peb kis os. Nyab tsis yog, tsis yog. Tsis ntau txwm, ua tuag loj, los qhov rau los. Loj. Hnub no kuv mus kav kiv nab na, neeg coob kawg na, thiab ntau kawg. Saib mas tib pawg lug xwb no yus lug tsis muaj kev mus tid na. Saib ntau heev li na. Ib kis ntau no. Zoo xwb sas. Kuv kav qhuas yom. Coj muab piav tau cas. Qhov no rau nrad na, saib ntau kawg na. Tib pawg lug pog nrad xwb na. Ntawm no na, coj mus khaub ncaws. Coob heev li na. Coob heev li na, kiag no. Sab tim Suav sab na, nws coob heev li na. Choj lawv muab lauj tas tsis muaj choj mus li na, txom nyem kawg na. Choj tej lawv mus chim na, muab choj lauj tas mas tsis yooj yim mus na. Lawv nce nram tsob ntoo ntsuab nram no mus na. Li kuv coj nej mus saib lawv nce nram no mus. Lawv mus khaub ncaws thiab. Lawv mus ib hnub rov qab mus xwb. No na, lawv mus nce no so xwb na, txom nyem kev na, tsis muaj kev mus na. Kiab no txhua txhua zaus uas ncaj tus nab lawv pheej kav na. Ntawm no na, lawv mus qaib mus tub kawg li, qaib ntau kawg na. Yog twb yuav pem no coj mus, kuj pheej yig kawg thiab na. Kuv coj nej mus saib lawv ntaus dej no na. Ntaus dej ncaj tus teb kuv los. Lawv tsis los nkauj peb daim no. Ntaus tam no. Lawv puab ib co dab tsi ib lub, puab zeb rau ib lub, ib daim phab hlab lawv muab khwv coj mus ntaus na. Qes xwb. Tham dawb xwb. Ncaj ntsis na. Ua tsaug. Lawv mus tom ntoo tib liab. Yog thaum uas me ntsis ntxov xwb, lawv tsis tau muaj neeg coob heev. Nyob los tau thaum qab tsiab mas nws haj yam coob tsis tau kev mus na. 睡著養、約會養、開車養、談戀愛養，春夏秋冬養得鬼火冒三丈的。 Ho muaj tej sab nyiag neeg xwb. Nej tuaj yog hais tias nej poj niam lossis nej muaj ua ntxhais zoo nkauj na, ceev faj ne, ho muaj tub sab nyiag neeg. Ntsib tab qho na. Lawv pom qhov laus. Tus yawg no rau pua rau tus txhw. Rau pua. Poob ib npas. Rau pua tas dawb lauj. Tsis tau noj. Saib nws, saib nws, saib yuav rho dab tsi nws. Saib yuav rho dab tsi nws no. Qhawv huam na, tus no. Cov me nyuam qhawv huam na. Zoo nkauj kawg na. Tshaib ntau tiag tiag na. Tshaib coob npaum no na, tsam kuv los tsev phooj ywg. Los tsev na, tshaib ntau kawg na. Sab ntub nrig xwb na. Tsis paub hais tias yog tsheb no yuav muaj puas tsawg pua lub, puas tsawg txheeb lub na. Li na, tshaib ntau kawg los deb luaj no, tsis tau tag na. Ntawm no yog lub qhov rooj uas thaum ntawd sawv daws mus kav kiab na. Ntawm no yog lub qhov rooj, tab sis zaum no lawv twb muab xov na. Thaum lub kiab ces yog lub no na, mus no rau puag nrad na. Sab uas niam tus chij no ces yog Nyab Laj sab os. Nyab Laj sab mas raws tus kwj ha thiab raws tus kwj kiam uas lawv xov no. Tab sis ib zaug no ces lawv muab xov li no tas ces lub kiab no ntshai yuav tsis muaj ib hnub uas yuav qheb lawm na. Peb mus saib dua yav pem no. Qhov no ces yog tus dej os. Qhov no yog tus dej, tus dej sab tim no ces yog Nyab Laj li, ho tus dej sab tid ces yog Suav li lawm na. Saib na, lawv xov tau zoo heev li. Tej uas dawb vog no ces puav leej yog xov pom tag nrho xwb. Ib zaug no ces tus kwj kiam uas nyob pem Nyab Laj sab pem no ces lawv xov tag nrho na, nyob rau pem qaum teb na. Zoo li no xwb, Suav sab no. Lawv xov tau zoo heev na, tsis lam muaj neeg yuav mus tau sab hauv na. Xov tau zoo heev li. Ua li ces kuv coj peb los saib txij no xwb na, cia seb lwm hnub yog tias muaj qhov twg txawv txav no los kuv mam li coj peb rov qab saib dua. Ua tsaug uas nej ib tsoom phooj ywg coob coob.